Witam. Ryszard Borowiecki, Królewska Wiedza, czyli astrologia. 7 grudzień 2023 rok. Czwartek. Tak wygląda kosmogram. Nasze Słońce wkroczyło do Dwada Samsa oczywiście bliźniąt, czyli jest w opozycji do Słońca. Co to oznacza? W rzeczywistości można by było powiedzieć, że jest ten baran waga, ta równowaga. I czy ta równowaga ma wpływ w rzeczywistości na psychikę naszą? Oczywiście, że tak. Oprócz tego Strzelec jako połowa znaku, idealnie w tym momencie Słońce wchodzi w tą połowę znaku, czy coś oznacza? Jeżeli byśmy patrzyli z punktu lunarnego, czyli mamy pełnię, która odzwierciedla, tak, czyli naprzeciwko Słońca jest Księżyc, albo naprzeciwko Księżyca jest Słońce, no to oczywiście moglibyśmy powiedzieć, że to jest taka pełnia, ale lunarna. Przepraszam, źle powiedziałem, nie lunarna, a solarna. Przecież mówimy o Słońcu. I czy tak jest? Połowa miesiąca tylko daje to, że obraca się jakby szala całego kosmogramu, oczywiście mówimy o Strzelcu, na drugą połowę. Teraz rozpoczyna się już ta druga połowa, tak byśmy z wagi już poszli sobie wyżej, czyli mamy Skorpiona i po kolei. I dla mnie osobiście jest to bardzo istotne, dlatego że już jest w miarę dojrzały Strzelec, który ma zupełnie inne zapędy. Te osoby, które się urodziły w tym momencie, w tych dniach, jest bardziej filozoficzne i tym bardziej, najwięcej będzie prawników w tym układzie i można by było powiedzieć, że w pewnym układzie filozofów, co świadczy o tym, że jest to znak bardzo istotny, z tym, że osoby te, które się urodziły dzisiaj, właśnie jutro się będą rodzić, kierowałbym je właśnie tutaj w tą stronę tej filozofii. W dodatku jeszcze mają bardzo silną charakterystykę bliźniąt, więc właściwie trzeba by jeszcze oprócz tego spojrzeć na dwuzakresowość zawodową. I taka dwuzakresowość zawodowa jest na przykład u lekarzy. Lekarz może być dwóch specjalności. Prawnik też może mieć dwie specjalności, mimo adwokat, na przykład prawa cywilnego, prawa karnego, czy na przykład jeszcze działać. I zawsze tutaj wolałbym dla tych na przykład jeżeli to są dzieci z poznaku Strzelca i właśnie teraz w tym dniu urodzone, uczyłbym dwóch języków, ale naraz. W ogóle pamiętajcie o tym, że dzieci mają wielką swobodę wiedzy i nauki i z tego bym bardzo korzystał, bo jest to dosyć interesujące, kiedy uczymy dziecko i uczymy to dziecko takiej dwoistości. Zresztą trzeba przyznać, tutaj jedna z osób napisała właśnie dzisiaj, że dawniej było inaczej. Jasne, że było inaczej, tylko tak. To, co mnie zawsze zastanawia, jacy byli nauczyciele i zaraz, ponieważ moja babcia była tym nauczycielem za czasów carskich i słuchajcie, musiała przejść przez psychologa, żeby można było
uczyć w szkole. Dzisiaj nie jestem pewien, czy nauczyciele są testowani. Są, oczywiście, że mówi się mianowany, taki przychodzi, nie chcę powiedzieć, że no wiecie, kto przychodzi i kto wydaje. No, ja niektórym nauczycielom bym nawet 2 nie postawił. W skali 1 do 10 i kiedy 10 punktów jest najwięcej, a 1 najmniej, to bym postawił 0. Bardzo często, naprawdę bardzo często. Kiedyś usiądę z kolegą i zaczniemy opowiadać o swoich przeżyciach z tym samym nauczycielem w różnych zupełnie szkołach. Wpadł powiedzmy, że w sidła moje, wypadł właściwie z sideł moich i wpadł w jego sidła. No, można opowiadać historię o niektórych nauczycielach. Podejrzewam, chociaż niektórzy sobie bardzo cenią taki typ wykładowcy, co dla mnie jest o zgrozo. Teraz ktoś powie, ale po co? Ja się tak zastanawiam. I zaraz wam coś pokażę. Proszę zwrócić uwagę. To jest chwila, tak? To jest zrobiony kosmogram na godzinę 20:29. Proszę. A zwróćcie uwagę, gdzie jest Jowisz. Jowisz to właśnie w tym momencie jest pedagogiem i profesorem. I tutaj mówię o nauczycielach w szkole, akurat średniej, ale ich też tak nazywamy, co no niech będzie, a jeszcze w dodatku się obrażali i najbardziej się ci obrażali, którzy nie mieli wykształcenia. Teraz jak może w średniej szkole uczyć bez wykształcenia człowiek magisterskiego? Może. Dlatego, że w szkole, jeżeli jest na przykład taki przedmiot jak prace ręczne, może. Taki przedmiot jak wychowanie fizyczne, może. Teraz, jeżeli to jest przedmiot na przykład tak informatyka, może. Wcale nie musi być magistrem. Zresztą powiem wam, że ja znam kilku magistrów informatyki i są denni w informatyce, kiedy, zaraz wam, to jest lepszy numer, ojciec jest informatykiem, magistrem inżynierii, inżynierem informatyki. I jego syn ma w tej chwili gdzieś około 12-14 lat. I ojciec się pyta, słuchaj, jak się tutaj wpisuje to i to? Jak działa? I syn właściwie zna komputer, sam rozebrał i sam złożył. Mało tego, wymienił pamięci, wymienił także ramy. No to jest proste, ale mało do tego jeszcze tam coś dołożył, kartę dźwiękową dołożył i rozbudował sobie komputer do takiego, jak ojciec, znaczy ten mój kolega powiedział, że słuchaj, on ma komputer taki jak NASA nieomalże. Tak potężny, podłączony pod jakąś, mówi, on ma nieograniczoną ilość wiadomości może przyjąć, bo był podłączony pod chmurę. Ale daję przykład, jak to jest. I teraz ci nauczyciele, no nie daj Boże, jak się powiedziało do nich, nie panie profesorze. Nawet magistrami nie byli. Teraz druga sytuacja, kiedy ja w szkole podstawowej miałem na przykład 2 doktorów. W tej szkole warszawskiej w tej szkole warszawskiej właściwie wszyscy, większość było 2 profesorów, ale uniwersyteckich. To były sławy. Reszta to wszystko byli no, albo adiunkci, albo jeszcze wyżej. Magistrów zaledwie tam było chyba 2, albo może 1. Tacy bardzo młodzi.
Przeważnie to byli psycholodzy albo po jakichś studiach specjalistycznych, pedagogicznych. A nie, był jeszcze jeden, ale nie, on był adiunktem na Wydziale Matematycznym. On nam tłumaczył pewne skróty matematyczne. Znaczy uczył nas matematyki w Warszawie. I przecież my byliśmy bardzo młodymi dzieciakami. I mieliśmy, ja wiem, że ta matematyka była na wysokim poziomie, to nie chodzi o to chodziło o logiczne myślenie po prostu. Co potem mnie się przydało właśnie w astrologii. I ćwiczenie, te ćwiczenia przede wszystkim na działaniach. A propos jeszcze tutaj tego hałasu, co przepraszam za to, że tam straszy, tak, to prawda, że straszy te sygnały, bo tutaj, ale ja się, nie to, że pomyliłem, zwracam honor, nie można tak powiedzieć, bo to błąd jest. Dziękuję bardzo za tamten wpis i za ten też i niepotrzebnie się, przepraszam, ale tłumaczysz, ze względu na to, że mnie to wcale, tam ja naprawdę straszyłem. Pokazałem, wiesz, te najgorsze cechy znaków. No więc ja się wcale nie dziwię, że może ktoś i ja przejrzałem to, no i tylko to, no bo dlaczego nie? No przecież my straszymy. Przecież jeżeli ja przestrzegam, to straszę, a jeżeli to tam było straszne, to jest ten hałas. Tak, tutaj ktoś napisał, że powinienem używać muzyki. Zgoda, bardzo chętnie, ale jeszcze nie teraz. I jeszcze jedna rzecz. Nie mam takiego instrumentu, żebym mógł zacząć działać na tym instrumencie. Na dawnych filmach miałem AVI Studio. I w AVI Studio były dźwięki, były takie muzyczne i tam je stosowałem do wszystkiego i nawet dosyć ciekawie to wyglądało, ponieważ tam była pewna gama znaczy nie pewna gama, ilość. Ale teraz, ponieważ już tam mnie się nudziło, więc ja lubię robić coś takiego, że na jednej ścieżce jest jedna muzyczka jakaś, przypuśćmy, w założeniu oberek. A na drugiej ścieżce puszczę jakiś jazz. I wychodzi z tego takie dziwne skojarzenia. I słuchajcie, autentycznie YouTube mi to zakwestionował. Prawa autorskie. Wtedy, w tamtych czasach, nie wiem jakby teraz było, ale doczepił się. Ja zrobiłem, no napisałem straszną, jeszcze wtedy można było korespondować z nimi, reprymendę im straszną zrobiłem. Po prostu napisałem, że dosłownie mniej więcej tak wyglądało to, że napisałem coś takiego, że niech sobie przeczyszczą uszy i najlepiej niech obejrzą sobie film z Definelem, kiedy przeciąga sobie przez uszy tą chusteczkę, bo powinni tą woskowinę wymyć, wyczyścić sobie do uszy, nie mówię tak napisane, bo w tym sensie i w dodatku, jeżeli nie potrafią i nie mają tych mechanizmów, niech się nie wtrącają, ponieważ ja mam mało, że licencję, to jeszcze zezwolenie od producenta mojego programu do właśnie celów komercyjnych. I tam jeszcze coś napisałem i z artykułu takiego i takiego skorzystałem. Akurat byłem wtedy po takim wykładzie na temat praw autorskich w muzyce. To było tutaj w szkole filmowej takie spotkanie. Ja byłem akurat i wtedy sobie spisałem te artykuły takie. Dzisiaj nawet nie wiem, gdzie to jest. Gdzieś jest, ale możliwe, że już się zmieniło. Bo słuchajcie, chciano zrobić, i to ja to mówiłem o tym, że chciano opatentować kolor. Więc przypuśćmy, że ten kolor by opatentowano, ja już bym tutaj musiał płacić za ten kolor. Ale słuchajcie, tak jest. Dlatego buduje się makiety budynków. 1:1. Co do milimetra. Zmienia się niektóre tylko parametry. Niektóre, na przykład troszeczkę węższe okno, że parapety wychodzą troszeczkę dalej. Zmienia się minimalnie niektóre rzeczy,
po to, żeby nie płacić dantiemu, bo gdybyście zrobili na przykład na tle jakiegoś budynku, na przykład waszego budynku, i to jest wasza willa i ktoś robi film, może zażądać odszkodowania. Paranoja, no chore. Czyli idziecie, ja z tym się spotkałem w domach centrum. Robiłem akurat wtedy takie podkładki sobie do green streamu na zielono. No i mnie ten ochroniarz tam chwycił, że nie wolno, to tamto. Ja mówię, dobra, idziemy do tej szefowej. Akurat nie wiedział o tym, że szefowa jest moją znajomą. Nie wiedział o tym. Zjechałem, mało, że ją zjechałem, ona podejrzewam, znaczy zorientowała się, o co chodzi i wiedziała, że ja, nie wiem, czy wiedziała, że ja będę fotografował, ale on tutaj przyleciał wielki, to ja ją zjechałem, jak to się mówi, no, czy kulturalnie, nie powiedziałbym, ale bardzo dobitnie. Powiedziałem, kogo pani trzyma tutaj za pracownika, jeżeli tutaj jest miejsce publiczne, a o co chodziło? Jak przechodzicie koło domu w centrum, z drugiej strony, tam jest taka siatka i takie kwiatki. Mnie to bardzo odpowiadało. Ze względu na tą siatkę i na te kwiatki. Ja taką siatkę i takie kwiatki ja mogę spotkać wszędzie. To nie jest tak, tylko akurat idę, to robię. No. Oczywiście mnie przeprosiła, powiedziała przepraszam i tak i wyrwała się, przepraszam Ryszardzie. I wtedy on tak się spojrzał, a ja mówię, no widzisz cieciu jeden do niego. Mówi, nigdy nie dojrzałeś do strażnika, bo strażnik by tego nie robił, a jeżeli nie wolno fotografować, to ty z kolei przyszedł państwowych, czy co? Też kolejarzy spotykałem i znowuż wchodzi to prawo. To samo prawo, że nie wolno fotografować obiektów. Jak nie wolno, jak na przykład wejdziecie w Google i macie wygooglowane nawet wasze twarze, jak Google przyjeżdżał. Przecież ja jak zobaczyłem ten wóz Google, to zacząłem sobie machać. No nie wiem, nie oglądałem siebie, czy jestem. Wtedy byłem w Alejach Jerozolimskich i mówię, będzie machał łodzianin, ale widocznie, nie wiem, no nie sprawdzam aż tak Google, czy ja byłem na tym rogu, czy nie byłem, czy jestem, czy nie, bo nie wiem co ile, ale Google co pewien czas manewrują. Tutaj w Łodzi przed Tulipanem, to jest na ulicy Piłsudskiego, teraz jesienią, ale byłem zdziwiony, słuchajcie, dosłownie po placu, tutaj gdzie jest stacja benzynowa, cały plac tak wjechał i jakby skanował. Po co to robi? Nie wiem. Przecież ja pamiętam, jak Google przyjechały do mnie, jeszcze nad morzem, nawet nie dojechały do końca ulicy. I nie można wjechać do końca ulicy. I to jest głupie, bo jak chcesz pokazać na przykład wejście, czy wyjście, czy to, że tam jest koniec, że tam jest ślepa uliczka, to powinno się wjechać. Nie, tam nie wjechały. I szkoda. A Google na przykład w założeniu to, co mi się szalenie podoba, jak zwiedzam, na przykład tam gdzieś jadę, na przykład w jakiś teren, że mogę znaleźć sobie sklep. Ale już w podwórku, jak są sklepy, absolutnie nie mogę. Co na przykład, jeżeli znajdziecie jakiś w innym kraju, to jest, że w Grecji wszedłem na podwórko w Google'ach. I tam były kawiarenki, jakieś sklepy, jakieś butiki. Akurat tam mój znajomy mieszka, Grek oczywiście, i mówi wejdź, nie bój się, wejdź. I pokazał mi, mówi, to właśnie teraz jak wejdziesz, i mówi, wejdź na prawo i potem jak takie stoliczki będą, idź za stoliczkami i spójrz i podnieść do góry. No i faktycznie podniosłem, było widać i on zaczął opowiadać, że właśnie tutaj mieszka. Dobrze. Teraz tak, no może z dzisiejszego dnia. Dzisiaj troszeczkę, co dziwo, że dużo rzeczy załatwiłem, dlatego tak późno nagrywam. To jest jedna rzecz.
A dwa, no dzisiaj są te bliźniaki, musiałem troszeczkę pogadać, spotkałem się ze znajomymi i jestem ciekaw, co w polityce, bo kwadratura jest Księżyca z Merkurem, to jest takie plotkowanie troszeczkę, nawet się Wenus jest w kwadraturze do Plutona, to jest taka kłótnia małżeńska i może wystąpić takie łupu-cupu i Mars jest w kwadraturze, no nie, to jest nie, to zostawmy, ale Uran jest w kwadraturze do ascendentu, no to jest typowe takie działanie bardzo rozwodowe i bardzo dziwne. Ciekaw jestem w ogóle, co wypłynęło w tej kulturze zewnętrznej, jak to wygląda w tym Sejmie, jak wygląda tutaj w działaniach. No, interesujące jest to wszystko. Ja jutrzejszy dzień też będę miał bardzo intensywny, a dzisiaj już tyle wiadomości z tych wiadomości, co na przykład mnie spotkało i to, co nie przeglądam prasy, ani na Facebooku, ani na YouTubie, tylko informacje co do tych wypowiedzi. Cieszę się, że piszecie. Bardzo proszę o te lajciki, tutaj te łapki w górę, bo one poszerzają zasięg i bardzo, bardzo dziękuję wszystkim za subskrypcję. Bardzo dużo subskrypcji ostatnio otrzymałem. Zresztą zbliżamy się do 5000. Ciekaw jestem, jak YouTube na to reaguje, ponieważ ja się w ogóle nie reklamuję, nie robię żadnych kampanii, tak niektórzy, czy nie kupuję. Zresztą, co tu ukrywać, bardzo dużo osób uciekło. Nawet mnie się nie podoba jeszcze jedna rzecz, że te osoby, które odchodzą, powinniśmy wiedzieć, które osoby odchodzą, że dlaczego? Wyraźnie, żeby już mogły nie przychodzić. Bo jak, no to jest na zasadzie 2 razy do tej samej rzeki się nie wchodzi. To jest raz. Druga sprawa, że no można by powiedzieć, że pierwszy to jest baran, drugi to jest byk, tak, że to, ale to nie jest tak. To trzeba zrobić coś takiego, że mamy Jowisza w tej chwili, a właściwie Strzelca, który jest tym filozofem, ale po drugiej stronie mamy Bliźniaka, który właściwie jest tylko informacją. I tutaj jest prawda, że jak wchodzisz w wielką wiedzę, to jeżeli wychodzisz z tej wielkiej wiedzy, to jesteś tym bliźniakiem. Bo jeżeli wchodzisz z punktu widzenia bliźniaka, to szukasz tej wielkiej wiedzy. A tutaj jest na odwrót. I pamiętajcie jeszcze jedną rzecz. Ta połowa tego zodiaku, która jest nad baranem i nad panną, czyli dokładnie waga, skorpion, potem po skorpionie mamy strzelca, po strzelcu mamy koziorożca, po koziorożcu mamy wodnika i ryby. One mają inne znaczenie, jak na dole baran do panny. Zupełnie inne znaczenie. Można by było powiedzieć, że te znaki są mniej doświadczone, bardziej, niektórzy nazywają to prymitywnym. Baran nie jest prymitywny, tylko jest, ale to jest za duży wywód. Krótko mówiąc, te na dole znaki, te pierwsze znaki, czyli od barana do panny, one mają charakter czystego działania. W rzeczywistości moglibyśmy jeszcze inaczej podzielić. Moglibyśmy podzielić na 3. Czy baran, następnie rak, następnie waga i koziorożec, to są te same znaki. Mają te same zadania w kosmogramie. Ale jednak pomiędzy baranem a wagą jest różnica tylko dlatego, że są po opozycji. Mimo że mają te same zadania, mają inne ukierunkowania. Tak samo jest z właśnie Strzelcem, a bliźniętami. Dlatego to jest to yang-ing, ale w pewnych tematach. To nie jest tak, że możemy sobie tutaj pozwolić na wielkie spektrum.
Nie. To są bardzo wąskie dziedziny i bardzo wąskie kryteria, w których tych kryteriach musimy się odnaleźć, co jest najtrudniejszą rzeczą właśnie w interpretacji kosmogramu i także nauczenia młodego studenta astrologii, bo nie mówimy o kursie. Na kursie takich niuansów nie ma. Ja właśnie dzisiaj rozmawiałem z przyszłą uczennicą, z którą przypuśćmy umówiliśmy się na godzinę 14 i o 19 skończyliśmy rozmowę. Tyle siedzieliśmy i dyskutowaliśmy właśnie nad istotą królewskiej wiedzy. To jest warsztat astrologa, nie jest do nauczenia przez jeden kurs. I jeżeli ktoś mówi, że uczy astrologii, nie, my uczymy tylko mechanizmu, tego syntezy działania w astrologii. A potem dalej, tyle ile wiesz, z życia, z twojej plastyczności umysłu, zaczynasz funkcjonować. Dam przykład. To, co mówię na każdym wykładzie swoim. Jest Jan i Jaś. I Janek. Czyli 3 osoby. Będzie mi łatwiej, bo Jaś zadaje, małe dziecko, zadaje mnóstwo pytań. Bardzo dziwnych pytań. A dlaczego pan nosi czarną marynarkę? Pyta się Jana. Jan odpowiada dlatego, bo muszę reprezentować pewną grupę i ta grupa jest dla mnie bardzo ważna i żeby był szacunek, zakładam dlatego tą czarną marynarkę. Janek mówi, bo nie dostałem żadnego innego mundurku, tylko chodzę w tej czarnej marynarce, bo taki mi dano i no tak jest i koniec. Jak będzie troszeczkę inaczej, to może dostanę jakiś inny kolor, jeszcze nie wiem. Dobrze. To małe dziecko dostaje ołówek i zaczyna rysować, pisać, działać tym ołówkiem różne rzeczy. Ale Janek dostał też ołówek, tylko że mu się złamał. I za chwilę jest taka konkluzja, oj, stało się to, zrobił awanturę straszną, że mu się złamał ołówek, że co mu dali, dlaczego, po co mu taki ołówek, w ogóle co kupują za świństwa. Teraz Jan kupuje tyle ołówków. Powód? Bo potrzebuje. A potrzebuje dlaczego? Bo rozdaje te ołówki, bo jego słuchacze potrzebują zapisać, a nie zawsze mają ołówki, czy długopisy, czy pióra i rozdaje. Zawsze się cieszy, kiedy wszystkie znikną, bo ci studenci, czy tam ci akurat przybysze zapomnieli oddać. Byli tak zaoferowani wiedzą, którą on przekazywał. I teraz popatrzcie sobie, to małe dziecko uczy się dopiero i dopiero wchodzi w te arkana wiedzy, świadomości. Ten Jan, ten pośredni, dla niego złamanie ołówka jest wielką tragedią i niezrozumieniem tematu. Ołówka, bo przecież ołówek nic nie znaczy. Można pójść na przykład chociażby do OMI czy do Ikei i zabrać ołówek.
nie mieć. Nie, dla niego, a jeżeli jest złamał mu się, to w ogóle jest to już nie do pokonania, bo złamał mu się ołówek, jest zniszczony ołówek i on w ogóle tragedia, że producent robi jakiś szmelc, czy jeszcze coś, to nieistotne, tylko chodzi mi o tą bazę jego zasobu percepcji umysłu, czy nazwijmy to jego działania. Kiedy ten Jan, ten, który jest na tym wysokim poziomie, kupuje tam ileś ołówków i cieszy się, że one giną. Bo dlaczego? Dlatego, że jeżeli ma dobry wykład, to dzieciaki zapominają mu oddać. One nie potrzebują kraść, tylko zapominają oddać mu te ołówki, bo wychodzą zafascynowane wiedzą. Pamiętam, kiedy ja chodziłem na rysunek do mojego profesora i nas przychodziło 12 osób na te zajęcia, takie dziwne, 12, ale faktycznie nas było 12. Były 4 dziewczyny i reszta to chłopcy. I usiedliśmy wtedy przy swoich sztalugach. Ja nie zapomnę, jak siedziałem na stołku i profesor rozdał nam ołówki. Stąd się to też wzięło. I kazał nam patrzeć ten ołówek i do czego on służy. I wtedy pokazywał nam, stał przy swoim szkicowniku, takim ogromnym kartonie przypiętym do deski pineskami i wtedy rysował i opowiadał. Opowiadał o różnych rzeczach, podobnie jak Zin w telewizji, ale inne tematy. Mówił, do czego ołówek służy, że do odległości, że można przenosić. Pokazywał jak na obrazie. Po prostu nam pokazywał różne sztuczki z ołówkiem. I słuchajcie, jak jeden. Nikt mu nie oddał tych ołówków. Słuchajcie, wyszliśmy z tego wykładu i absolutnie ja ten ołówek mam do tej pory, trzymam go jako świętość. On jest dla mnie najważniejszym ołówkiem ze wszystkich ołówków. Mam jeszcze jeden ołówek z imieniem Małgosia. To jest mojej kuzynki, gdzie wujek wyprodukował te ołówki w Anglii i rozdawał na jej 18 urodziny. Każdy otrzymał ołówek na 18 urodziny z imieniem Małgosia. Ja poprosiłem 2 i te 2 ołówki mam. Do tej pory nieruszone. I ten jest trzeci, jeszcze jest 4 ołówek, taki bardzo gruby. On jest sepią w środku. I dlaczego go mam? Nieruszony, taki jest jak był. Dlatego, że jak byliśmy, już wtedy byłem na Akademii Medycznej, to wtedy żeśmy nosili te ołówki w fartuchach jako studenci, bo kazali nam nosić ołówki czy długopisy, a my sobie takie grube pale żeśmy załatwili. One były drewniane, takie grube. I stolarski jest taki jajowaty, a ten był taki gruby z sepi. Ja nawet nie wiem, gdzie ja to kupiłem, bo to ja kupiłem dla chłopaków i wszyscy chłopcy rozkradli mi te ołówki i nosiliśmy w fartuchach, takie wielkie te ołówki. To był taki proces przeciwko wykładowcom, żeby patrzyli się na nas no dosłownie z politowaniem, bo my mieliśmy pomysły z piekła rodem wtedy. To zresztą jak zawsze młodzież ma i cieszę się, że ma. Ale zwróćcie uwagę na pewne historie, które trzeba przeżyć, trzeba umieć to i w astrologii to jest najważniejsze. W astrologii jest to, że potem w historii tej, którą prowadzimy, tą, którą uczymy, tą, którą przekazujemy, pokazujemy, tą taką dziwne takie czasami, ale z życia wzięte sytuacje. Te sytuacje
Astrolog musi być świetnym obserwatorem na początku, żeby mógł zauważyć lub też, no co tu ukrywać, bo ten, który się nauczy tej astrologii, ten, który tak wykuje ją na pamięć, nie będzie nigdy dobrym astrologiem. Ja znam zresztą większość tych astrologów jest takich obkutych, wykutych, co mnie najbardziej śmieszy, przeczyta to, co pokazywałem wczoraj, to wademekum astrologa i przeczytałem takie coś, nie radzę nikomu, to już powtarzam drugi raz, ale pani Konarzewskiej ten cykl książek nawet wczoraj oglądałem, tylko nie wiem, czy na OLX-ie, czy na Allegro. Ten tom był za niedużą sumę. Bo jeszcze jest jedna ta książka, chyba porównawcza, czy tam, i to jest osobno ta książka. Nie, ja mam oba komplety, ale nigdy nie zauważyłem, czy jest razem, czy nie. Nie wiem. Muszę popatrzeć. Muszę wam pokazać. Postaram się już w offsetce, no nie codziennie, tylko co tydzień. Nie wiem, ile lat to zajmie. Te wszystkie książki z wami tutaj, przypuśćmy, omówić. I chciałbym właśnie, dlaczego? Dlatego, że po pierwsze z wydawnictwami, nie wszystkimi oczywiście jestem na ty, ale może autorzy przyślą te książki, bo chciałbym omówić każdą książkę, jaka ona jest, czy warta, czy nie warta. No wiem, że gorzej będzie, jak będzie nie warta, chociaż szczerze mówiąc nigdy książka nie jest niewarta. Nie wierzcie w bajki, że jeżeli nawet ja mówię, dlatego że czasami 2 zdania w tej książce są najważniejsze dla was. I one wam otworzyły jakby bramy do ogromnej perspektywy, widzenia, jakby ktoś założył zupełnie innego typu okulary, czy inny świat zobaczył. Tak jak macie kalejdoskop, jak kalejdoskopem ruszacie, to pokazuje się zupełnie coś tak fascynującego, że ja kiedyś byłem zafascynowany takimi zdjęciami, gdzie było 1000 portrecików i zawsze się zastanawiałem, jak to jest możliwe, żeby tak dokładnie, tak, ale one coś miały w sobie takiego, każde było zdjęcie inne, ze względu na to, że ten obiektyw akurat był tak ponacinany i tak tworzył ten, więc pod różnymi kątami i to potem dopiero dowiedziałem się, że to jest taki rodzaj obiektywu i to są te rzeczy. Zresztą tutaj jak zobaczycie w tych starszych filmach, czasami robię takie, tam były w tym programie, były takie możliwości, dzisiaj już się w to nie bawię, ale wtedy był początek tej astrologii i chciałem pokazać, w rybach jest takie coś, że ja mówię i takie paski przechodzą, ja się staję bardzo niebieski takie paseczki przechodzą, bo tam one się poszerzają. Po prostu ten rzeczywisty kolor znika i pokazują się tak te błękitne, czy tam jeszcze są takie serpentynki, jakieś takie. Robiłem takie dziwolągi, ale to jest właśnie ten centaur. Centaur pokazuje te dziwności, a otwiera przed nami, właśnie teraz ten szczelec otwiera przed nami zupełnie inne spojrzenie, inna percepcja jak percepcja, ale to, co nazywamy dzisiaj, co mnie śmieszy, innowacją, innowacyjne przedsiębiorstwo. Zmienili tylko fotele. Pamiętam, jak koleżanka mówi, słuchaj, ten fotel to jest twój nudny, taki siedzisz na nim, taki Nie wiem, czy nie pierwszy ja usiadłem na YouTubie w fotelu. A dlaczego? Bo ten fotel, który jest tutaj, był w Warszawie, on zawsze jeździł po wszystkich moich biurach, po tych wszystkich moich studiach, tam gdzie byłem. Jego tylko nie było w Krakowie, ale Warszawa, potem Gdańsk, potem się zastanawiam, czy on był
w Kołobrzegu, ale nie, w Kołobrzegu go nie było. Nie, w Kołobrzegu miałem inny fotel. Potem, czy w Gdyni to nie, Warszawa tak, i poznańska, i puławska był. Na poznańskiej był, na puławskiej był. Na Kilińskiego też był. Też siedziałem w tym fotelu na Kilińskiego. Czy nie siedziałem w tym fotelu? Nie, tego fotelu na Kilińskiego nie było, bo był na poznańskiej i na puławskiej. Bo jednocześnie miałem biuro w Łodzi i w Warszawie, swoje studio. Potem w Gdańsku, jak zlikwidowałem Warszawę, to przeniosłem się, jak na poznańskiej przeniosłem się do Gdańska, tak. Ale w Gdańsku to ja krótko byłem jako astrolog, dlatego że po pierwsze tak, trochę za daleko. Powrót był bardzo ciężki, bardzo trudny. I właściwie to było głównym powodem. To było głównym powodem i nie chciało mnie się tak. Ja jeszcze próbowałem w Bydgoszcz, ale w Bydgoszcz to nie było to miasto. Po prostu jakoś tak wysiadłem w tej Bydgoszczy, mimo to, że mam tam znajomych bardzo sporo, takich bardzo przyjemnych i oni mnie zapraszali, ale jakoś tak nie. Tak w tej chwili bardzo się zastanawiam, to nie jest zastanowienie się, to już decyzja zapadła nad Krakowem. I tak jak mówiłem, tę offsetkę, ale w offsetce studia, ja znowuż wykorzystam te wszystkie studia, ale studia jako te offsetki filmowe, telewizyjne mają zupełnie inne zadanie i nie zawsze będę ja tam. Może bardzo często będę w założeniu tylko obrazem. Także te dwa obrazy, wiecie, połączymy i będzie się wydawało, że jesteśmy w jednym. Ale to nieprawda, nie. Zresztą ja będę mówił, że ja z Warszawy czy z Łodzi, bo w Warszawie na pewno. Na Warszawie to nie ma gadania, żebym nie był, ze względu na to, że tam jest mieszkanie, no więc waży się tylko które. Waży się tylko, w którym będę. Czy będę w tym większym, czy w tym mniejszym. Wolałbym być w tym mniejszym, bo jest bardziej... One są bardzo blisko siebie w rzeczywistości. Z tym, że to mniejsze jest... Dla mnie ma lepszą perspektywę. No, po prostu mogę stanąć przy oknie i jest niebo widzę. A tam widzę w tym większym, no widzę następny dom. Tak miałem na Poznańskiej. Na Poznańskiej miałem fantastycznie, bo widziałem z okna niebo. I nic więcej. A na Puławskiej widziałem, ja byłem mniej więcej na wysokości Woronicza, a widziałem chyba z 5 ulic, tak na przestrzał. Ponieważ tam nie było, no dosłownie taki akurat pas, gdzie nie, ja mam takie szczęście, tak tutaj no też mam fantastycznie, no. Widok mam fantastyczny, że ja kiedyś będę, zobaczycie jaki będę miał jeszcze w jednej pracowni i tutaj to jest taka wspólna pracownia, więc dlaczego mówię? Dlatego, że dla Jowisza jest to konieczne, ta perspektywa widzenia zupełnie innego, takie przestrzeń, bo puszcza tam te strzały, tak, te swoje. Ta nieograniczoność myślenia też jest ważna. I to jest właśnie to, że po drugiej stronie jest ten bliźniak, który macha tymi rękoma i tam gestykuluje coś, ale jak ktoś jest niemową, to tak może mówić, tak? Ale może mówić o wielkich rzeczach, czego my nie wszyscy rozumiemy. Ci, którzy znają ten język migowy, to jeszcze w porządku. I to jest ten gest, ale ten gest może być różny, tak? Możemy pokazywać coś,
te serduszka takie, czy tam jeszcze, no nie pokazuje tam tego biednego palca gdzieś tam, czy tam jeszcze jakieś inne, czy tak właśnie tańczący z wilkami to pięść tak zwaną, czy jest mnóstwo tych gestów, je rozumiem. Ale w gruncie rzeczy trzeba wykonać je, a to wykonanie już należy do właśnie strzelca i do pokazania tej wielkości, tego znaczenia, ale to jest tylko symbolika. I symbolika, jak pamiętacie, Jowisza, tak? Jak siedzi na swoim tronie. No i kto mu stał na rączce, tak? No, Atena, tak? I właśnie to jest to, że, przepraszam, nie Atena, a Wenus, bo wyszła z bólu głowy i kazał sobie tam rozbić tę głowę i właśnie to jest nie, dobrze, Atena, nie Wenus, przepraszam, dobrze, Atena. I teraz ten problem jest największym problemem. I teraz zastanówcie się, bo to jest właśnie ten dla tych, którzy chcą poznać astrologię i chcą i właściwie, no co tu ukrywać, telefon i też bym chciał skończyć działania do jutro spotkanie, a to wszystko z Państwem oczywiście. I bardzo proszę o te łapki w górę i jak możecie, to coś tam napiszcie. I jeszcze raz dziękuję bardzo za te wpisy. No i cóż, czekam aż może te 5000 zaczarowane subskrybentów wreszcie uderzy. I bardzo Wam dziękuję za te subskrypcje, bo no to już się liczy, to jest ileś lat pracy mojej, tak jak powiedziałem, że ja nie walczę o to, no ale jako Wsetka powstanie będę już walczył. Będę walczył i to o dużo większą ilość państwa, bo no to jest zupełnie inne wtedy działanie, bo no tylko nie wiem, czy to będzie tutaj. Na pewno będzie informacja, żeby się przenieść. Będę tłumaczył, jak się przenieść. Zobaczymy jeszcze, gdzie to będzie. Zobaczymy ze względu na to, że ja wtedy jeszcze podłączę, tak jak powiedziałem, Patronite, różne rzeczy. I po pierwsze, dlaczego? Boję się słowa, po prostu boję się słowa, że coś powiem, coś palnę, a będziemy dużo. Tam nie ma możliwości na żywo, żeby nie palnąć czegoś. Zresztą zauważyliście, że czasami język się tak potocza, ja nie chcę wycofywać. Najważniejsze dla mnie jest żywa rozmowa i nie cięta, ani nie jakoś tak robiona. Tak jak w tej chwili ten telefon, ja sobie wytnę tą rozmowę. Ja tego nie chcę. Nie chcę, po prostu chcę być na żywo, nie ja, ale moi goście, przede wszystkim moi goście. Zobaczycie kto, bo czasami się zastanawiam, czy teraz ostatnio bardzo się zastanawiam nad tymi gośćmi, ponieważ niektórzy jeszcze nie dorośli. Po prostu do takich rozmów nie dorośli. To chodzi mi przede wszystkim o pewne historie. Zaraz, jakby to Wam wytłumaczyć? Na swojej drodze spotykam ludzi naprawdę wielkich. I oni na pewno tak. Ale są tacy, którzy próbują coś pokazać, próbują działać. Nawet działają bardzo długo. To nie chodzi o to, ale to są nadal próby i lekko głupieją. Wiecie? I ja nie chcę mówić w jakich dziedzinach, bo w różnych dziedzinach. Najbardziej tych dziedzinach takich okołomedycznych, to znaczy i okazuje się, że mają dosyć
człowiek, który zna fizykoterapię, jest magistrem, musiał zdać anatomię. Kiedy jest człowiek trenerem i jest przypuśćmy tym AWF-ie, zna anatomię. Ale niektórzy biorą się za to, nie znają tej anatomii, nie znają tych wszystkich i wtedy mają kłopoty z możliwościami. Nie wszystko jest w zasięgu jakby naszej myśli. Niektóre działania mogą przekroczyć pewną możliwości, bariery człowieka i potem są takie sytuacje, oczywiście w świecie naukowym też. No to jak te starsze osoby będą pamiętać te eksperymenty enerdowskie w sporcie, czy na przykład tam jeszcze w jakichś innych, że kobiety stawały się mężczyznami. Zresztą u nas była taka postać jak Kłobukowska, tak? Była Irena Kirchenstein i nie pamiętam jak Kłobukowska miała na imię i zmieniła płeć. Pod wpływem pewnych sytuacji, założeń można by było powiedzieć stricte chemicznych, tak? W NRD tego było mnóstwo, ja już nawet nie pamiętam, którzy to sportowcy i nie chodzi mi o to, tylko właśnie nieumiejętność pewnego działania, pewnych działań, a jednak to się wszystko odbywa teraz w tej sferze Jowisza, ponieważ Jowisz był bardzo zmienny i on potrafił się zmienić we wszystko, co chciał, byle się dalej rozmnażać, ale właśnie tutaj jest ta sytuacja, że jakoś ta góra zrobiła tak, że te wszystkie przemiany dążą do nicości i w tej chwili jest ta moda język mi się plącze, moda na te innowacyjności, a one nie mają perspektyw, one nie mają już możliwości. No i pozostaje nam tylko ten w założeniu próbówkowy wyczyn, a ten próbówkowy wyczyn może stworzyć zupełnie inną świadomość, czy brak świadomości. Czyli pokazałbym, tylko nie wiem, gdzie jest ten medalik. Szybkie życie i krótkie życie. To jest właśnie chyba najbardziej niebezpieczne w tym wszystkim. Szybkie życie. Szybko spędzić czas i zakończyć. Właśnie ostatnio przyszła do mnie wiadomość. Osoby, której nie znałem, tylko wiem, kto to jest. Córka odebrała sobie życie. Młoda dziewczyna. Przerażające. Takiego znajomego akurat mojego kolegi, przyjaciela. Bardzo mnie to zmartwiło dzisiaj, bo nie lubię tego. I także w przyszłym tygodniu będę miał bardzo ciężką rozmowę z osobą, która ma właśnie ten znak, który kiedyś był Jowisz. Nie wiem, czy łapiecie, o co chodzi. Ci astrolodzy, którzy są wyższy, to będą wiedzieć. Jowisz kiedyś był władcą ryb. I kiedy jest, właśnie Neptun się pokazuje, Jowisz wyolbrzymia, ale Neptun wciąga wir. Tylko jeżeli w tym wirze nauczysz się skakać do tego wiru, to wydostaniesz się. Ale trzeba być świetnym pływakiem i wierzyć w to, że na pewno wypłynę. Dużo świetnych pływaków w wirze utonęło. Między innymi taki mój kolega z dzieciństwa, który był nurkiem zawodowym i mieszkał zresztą w Gdańsku. Po
prostu już nigdy w życiu nie wyszedł. Nie wyszedł. Dopiero nie wiadomo, czy to on wypłynął, ale po wielu latach. Dlatego, że może czasami zabiera naprawdę na długi okres. Neptun ma swoje prawa. No cóż, wpuściliśmy Neptuna do Panteonu Gwiezdnego, kiedyś był tam Jowisz. Jowisz zresztą był tak, że w pewnym okresie w znaku koziorożca też był władcą i władcą był w rybach. Także nie pamiętam, czy w wodniku też nie był władcą. Nie jestem pewien. Dałem wam do myślenia. No cóż, do zobaczenia, do jutra. Trzymajcie się z Bogiem.